mida teha siis , kui ei leidu vett vudu jaoks , kas siis reisil või kohapeal olles ja mida peaks tegema haige , kes ei saa vett kasutada ? kõige kõrgem on öelnud , siis sooritage ta jammumit puhta pinnasega ja pühkige oma nägusid ja käsi . tõesti , Jumal on armuandev ja andestav . Ta jammum on näo ja labakäte pühkimine puhta pinnasega , vudu või hostli asemel . seda kasutatakse siis , kui pole vett või kui vesi on olemas , kuid seda ei saa kasutada pinnas on see , mis on maa peal , olgu selleks muld või muu selline . Dajammum on lubatud haigele , kui ta on kindel , et vee kasutamine teeb talle kahju , raskendab tema haigust või lükkab edasi tema tervenemise . seda saadakse teada kas harjumuse põhjal või konsulteerides kogenud ja õiglase moslemist arstiga . samuti haige , kes ei suuda liigutada ega leia ka kedagi , kes teda sellega aitaks , sooritab Dajammumi nii nagu see , kes vett ei leia ja ta ei pea palved kordama samuti see , kes kardab surma , haigestumist või haiguse süvenemist väga külma ilmaga ja tal ei ole , millega vett soojendada . samuti on lubatud see sellele , kes arvab , et ta vajab vett , mis temaga kaasas on ja isegi kui see juhtub tulevikus , et kustutada inimese või islamis austatud loomajanu , mis võib põhjustada surma või teha tervisele tõsist kahju . Dajammum on lubatud nii reisil olles kui ka koha peal viibides . Dajammumi kirjeldus üks maa patsutus näo ja käelabade jaoks ja seda prohveti rahu olgu temaga sõnade tõttu , sulle on piisav niimoodi ja siis patsutas prohvet rahu olgu temaga oma kahe käega peopesaga maad ja puhus neisse . siis pühkis ta nendega oma nägu ja käsi . ta jammumi rikub kõik , mis rikub ka Voodoo ja Hoseali , sest ta on nende kahe asenduseks . Veenägemine palve ajal lõpetab ta jammumi kehtivuse ja seda puhtuse seisundi kadumise tõttu ta jammumi põhjuse kadumise pärast . kui aga nähakse vett pärast palvuse lõpetamist , siis ei ole vaja palvust korrata . samuti muudab ta jammumi kehtetuks võimekus kasutada vett ta jammumit lubava vabanduse kadumisega . näiteks , kui pole enam vaenlast , haigust või külma , sest see , mis on lubatud vabandusega , muutub kehtetuks vabanduse kadumisega . Dajammumiga on lubatud see , mis on lubatud Vuduu ja Horsliga ehk see , kes teeb Dajammumit , palvetab oma Dajammumiga nii kohustuslikke kui ka vabatahtlikke palvuseid , mida ta soovib palvetada , sest see on puhastuseks vee puudumise korral . prohvet rahulgu temaga on öelnud , puhas pinnas on moslemile puhtuseks isegi kui ta ei leia vett kümme aastat , siis kui ta leiab vett , kasutagu ta seda puhastuseks oma nahal .